להודות להשם, pour remercier Dieu, שכשאתה לפעמים לא רואה למה דברים לא מסתדרים לך בחיים, des fois tu vois pas pourquoi les choses ne s'arrangent pas dans ta vie et tu aurais espéré quelque chose, היית מצפה למשהו אחד, בסופו של דבר, en fin de compte, ברוך השם, אתה שם לב שהקדוש ברוך הוא מנהל את עולמו בדיוק, Dieu il dirige son monde comme il faut. אז אנחנו מתחילים בעזרת השם את הבעל אלכימיקה, אז את הבן אדם הזה שברוך השם בחיים מצליח, עושה הכל, אבל לא בוטח בשם, il n'a pas confiance en Dieu, לעומת מי שבוטח בשם, celui qui a confiance en Dieu, מי שבוטח בשם, יש לו יתרון, il a un יתרון נוסף, על כל מה שאמרנו, tout ce qu'on a dit, il n'a pas besoin de moyens, ou l'autre צריך כלים, il n'a pas besoin d'ustensiles, אם השם רוצה, si Dieu il veut, il va lui donner la parnassa où il se trouve, איפה שהוא נמצא, ומאיזה סיבה, de n'importe quelle raison. אז אנחנו ראינו את זה יפה, ערכנו, דיברנו הרבה על זה, on a parlé de ça longtemps. עכשיו היתרון התשיעי, le 9e avantage que celui qui a confiance en Dieu il a sur le בעל אלכימיקה, זה דבר נפלא, הוא אומר רומן, הכימיקה, אין הכימיקה שלא מלווה אותו אחר מותו. Celui qui n'a pas eu confiance en Dieu toute sa vie, מי שלא היה לו ביטחון בהשם, אז בגיל 120, à 120 ans, חוזר הביתה, il rentre à la maison, ouais. ולא משיג ילדה רק את הביטחון מהעוני ומצטרכות לבני אדם. ואילו הבוטח בהשם שכר הביטחון מלווה אותו בעולם הזה ובעולם הבא, כמו שכתוב הבוטח בהשם חסד יסובבין, ונאמר מה רב טובך אשר צפנת לירך פעלת על החוסים בך. C'est-à-dire qu'on a une doublette, יש לנו כפילות, הכפילות הזאת זה פשוט. אתה גם מרוויח בעולם הזה, tu gagnes dans ce monde-là, ואתה גם מרוויח בעולם הבא. Tu gagnes dans le monde futur. מה זה אומר? Qu'est-ce que ça veut dire? זה אומר שבן אדם שבוטח בשם פה, un homme qui va avoir confiance en Dieu ici, לא רק שיצליח, pas seulement il va réussir, לקבל כל מה שהוא צריך, de recevoir tout ce qu'il veut, וכל זה בשלווה, tout ça avec tranquillité, כמו שאמרנו אתמול, comme on a dit hier, כנראה après le corona, אחרי הקורונה, les antidépresseurs ils vont faire fortune, faute נגד הדיכאון, הם ירוויחו הרבה כסף, כי אנשים כבר חודש לא יוצאים מהבית, des fois ça fait presque un mois déjà ils sont pas sortis de la maison, ומצב הכלכלי, la chute économique, on ne sait pas ce qu'elle nous réserve, אנחנו לא יודעים מה יהיה, אז כמו שאמר אתמול נשיא דונלד טראמפ, comme il a dit hier le président américain, הוא אמר אני שוקל לפתוח את הכל מחדש, je préfère peut-être rouvrir toutes les frontières, כי אנשים בסוף לא ימותו מקורונה, ils vont pas mourir du corona, ימותו מהתאבדות, ils vont mourir de suicide. אז זה כבר אומר הרבה, ça veut dire beaucoup. אז פה החובות הלבבות אומר לך, החובות הלבבות תדעי, אתה תהיה שלב ואתה לא צריך תרופות. Tu vas être tranquille si tu as confiance en Dieu et tu n'auras pas besoin de médicaments et tu ne seras pas stressé, אתה לא תהיה בלחץ. אז לא רק שבעולם הזה כבר הרווחת, pas seulement que dans ce monde-là tu as déjà beaucoup gagné, גם בעולם הבא, בגיל 120 à 120 ans, מסתכלים עליך, on te regarde et oh, אתה חלק מהבוטחים בהשם, tu fais partie de ceux qui ont confiance en Dieu, אז אומרים לך, ישתבח שמך לעד, אתה מרוויח גם פה. double cagnotte, tu gagnes aussi à 120 ans. זה אומר שלמטה הרווחת, en bas tu as gagné, היית רגוע, tu étais libre, וגם היית מקבל כל מה שהיית צריך, tu as reçu tout ce que tu avais besoin en bas, אז היה לך חיים דבש, tu avais une vie de miel, ובסופו של דבר, en fin de compte, גם למעלה, à 120 ans, יתנו לך שכר, ils vont te donner un salaire sur le fait que tu as eu confiance en Dieu dans העולם הזה. שהיה לך ביטחון בשם בעולם הזה. אז מי לא רוצה, qui c'est qui ne veut pas gagner d'argent, מי לא רוצה להרוויח כסף בעולם הזה ולהרוויח מצוות וזכויות וגagner des mérites en haut, כולם רוצים. אז מילה אחת, il y a un mot, ביטחון, la confiance en Dieu. והיתרון העשירי, et donc le 10e niveau et le dernier niveau qu'on va parler, שאנחנו נדבר בין הבעל בוטח, entre celui qui a confiance en Dieu, והבעל אלכימיקה, et celui qui n'a pas confiance en Dieu. היתרון העשירי הוא שאומן הקמיקאו, אם הוא יתגלה במה שהוא עוסק, תהיה אומנותו הגורם של מותו, בלתי שדבר שהוא עוסק וטורח בו, בניגוד להנהגת טבעת העולם, שהרי אי אפשר להפוך נחושת לכסף או כסף לזהב רק למראית עין, וכן מעשיו הם זיוף ורמאות, והבורא יתברך המנהיג את הכל יביא אותו לידי כך שלא יוכל להעלים את סודו וישחית עליו אדם שימית אותו. בקיצור לענייננו,
Ou Omer, comme on a dit plusieurs fois, Ben Adam Sheulo Batar Bachem, quelqu'un qui n'a pas confiance en Dieu, Batouach ou Ased Dvarim Shehem, et Lo Lefima Shem Rotse. Quelqu'un qui n'a pas confiance en Dieu, c'est sûr qu'il va utiliser des moyens pour arriver à ses besoins, qui est la guerre à Mashou Tsarir, où Ishtamesh Ishtadlouyot Shem Lo Matmim les Ratsan Hashem, qui ne sont pas compatibles avec la volonté de Dieu. אז אנחנו צריכים לדעת, on doit savoir quelque chose, שבסופו של דבר, en fin de compte, כמו שאנחנו אומרים, אין לשקר רגליים, il n'y a pas de pied au mensonge, comme ça on dit en hébreu, sauf d'avoir à kol nishma, en fin de compte, tout est su, ken et Elohim tira, Dieu, tu dois le craindre, tu dois comprendre qu'il connaît tout. אז גם שאתה עושה קומבינות ופרוטקציה לקומבין et des magouilles que tu essaies de faire pour recevoir ce que tu as envie, et לקבל מה שאתה צריך, בסופו של דבר הם יהיו הגורם, לפעמים, des fois ça va être les mêmes choses qui vont te foutre dans le rara. Ouais? זה הדברים האלה שיהפכו את החיים ללא פשוטים לפעמים. אז אומר, ואילו הפותח בהשם כאשר יתגלה ביטחונו עד רבה, חשיבותו תגדל בעיני הבריות ובעיני האדם, יכבדו אותו, והם יאכלו לעצמם להימצא בקרבתו ולראות אותו, והוא יהיה הגורם שתבוא תועלת וטובה לעירו, שאנשי מקומו ינצלו מכל צרה, כמו שאמר הכתוב, צדיקי סוד עולם, וכמו שנמצא צוהר בזכותו של לוט. Donc on voit quelque chose d'extraordinaire, מי שבוטח בשם, לא רק שהוא לא צריך להסתתר, il a pas besoin de se cacher, בסופו של דבר, en fin de compte, אותו ביטחון זה מה שיגדיל אותו, c'est même confiance en Dieu, c'est ce qui va le faire grandir, qui va le mettre parmi les grands, où Yavi Toelet, les Kol Mishi Karov Alav, il va emmener maintenant du bien à tout celui qui l'entoure, Birklal, les Kol Aïr Shelo, à toute sa ville. Azanachnu Pashut, Dabrim al Davar, Gadol Meod, on parle de quelque chose de très très grand. Mais Nadam, chez Shlo Bitachon Dachem, quelqu'un qui a confiance en Dieu, il y a Kol Leashpia al Ir Shlema, une ville entière. Il t'a chez vous, il m'attend votre trim, comment je vais savoir si vous avez confiance en Dieu comme il faut. Mataim Hamishim Elef Anashim Ashdod, 250 000 habitants d'Ashdod, Yecholim, les Notmisé, ils peuvent profiter de vous grâce à votre confiance en Dieu. Disrout Abitachon. Mazayavi, qu'est-ce que ça va ramener? Katoum, Veshanche Mekomo Yinatzlu Mikol Tsara. Que les gens de sa ville seront protégés de toute mauvaise chose. אני חושב אנחנו רוצים כולם שבעיר שלנו יהיה בוטח בשם. On veut tous qu'il y a une personne vraiment qui ait confiance en Dieu, qui est לפי מה שאנחנו קוראים פה, d'après ce qu'on est en train de lire, où מביא תועלת ramène du bien à tout le monde. Donc c'est quelque chose d'extraordinaire. לא רק שהוא יביא טוב לעצמו, il va emmener du bien pour lui. לא רק שהוא יביא טוב לעצמו בעולם, אבל pas seulement il va emmener du bien pour son monde futur à 120 ans, גם זכויות, ou גם מביא תועלת וטובה, il emmène aussi du bon, l'école à האנשים של עירו, à tous les gens de sa ville. אז אפשר להציל אנשים פשוט מהקורונה, on peut sauver des gens de la corona, בעצם זה שבלב שלנו, par le simple fait, c'est simple, אבל par le simple fait que dans notre cœur, בלב שלנו, אנחנו נרגיש בוטחים בהשם, confiant en Dieu, זה כבר יביא הרבה תועלת, ça va emmener beaucoup de bien pour toute la ville. ועוד תועלת שהביטחון בהשם יביא לעבודת השם, שהבוטח בהשם אם הוא בעל הון. Donc celui qui a confiance en Dieu, אם יש לו הרבה כסף, il a beaucoup d'argent, הוא מסדר למלא ברכושו, בחפץ לב וברוח נדיבה, את חובותיו כלפי האלוקים. Donc celui qui a beaucoup d'argent, הוא לא דוחה למחר, il ne repousse pas à demain. לפעמים בן אדם יש לו כסף, il a l'argent, אבל מי אומר לי, qui me dit que je vais pouvoir payer mon frigidaire et ma voiture et ainsi וזה, ואני צריך לשלם את זה ואת זה ואת זה, אז בגלל שחסר לו בביטחון, הוא קשה לו לתת בצדקה, il a du mal à donner la צדקה, הוא קשה לו לתת את המעשרות, il a du mal à donner ses מעשרות, qui ou Otoen, il dit quelque chose de simple en réalité. טוב, אם אני נותן לנו צדקה, si je donne une צדקה, איך אני אשלם, comment je vais payer la facture d'électricité, comment je vais payer ci et comment je vais payer ça. אז הוא אומר, כלפי אלוקים ואת חובותיו כלפי בני אדם, אז בן אדם שיש לו גם לפעמים אתה חייב כסף, tu dois de l'argent. ופתאום קיבלת קצת כסף, tu as reçu un peu d'argent. אם אתה בעל בוטח בהשם, si tu as confiance en Dieu, אתה ישר, נותן להשם מה שצריך, donne à Dieu ce que tu as besoin, נותן לבני אדם מה שאתה חייב להם, tu donnes aux gens ce que tu leur dois, ומה שנשאר אתה חי עם זה, ce qui reste, tu vis avec ça. אבל כשאתה לא בוטח בשם, כשאתה לא בוטח בשם, quand tu n'as pas confiance en Dieu, אתה מפחד מיה מחר, tu as toujours peur du lendemain.
Non, je finis. Ani, Shalem, Ani, Ten, Gvar, Esser, ou Esser, Marcos, de Daka. Je donne 10%, 20% à la Daka. Ani, Chayav, Od, Ksat, Keset, Po, Vesham. Je dois de l'argent à droite et à gauche. Acharea, Keset, Acharea, Daka. Kamanisha, combien il reste? 1000 shekels. Ma, les clignotes de Shabbat, juste les clignotes de Shabbat. Azaboteach, Bachem, celui qui a confiance en Dieu. Ou Noten, Gvar, Mashou, Chayav, il donne déjà ce qu'il est obligé et clapé, vivre la nashim pour les gens, vegam clapé à Kadosh Bokhu par rapport à Dieu. Par Mamar nous d'avar, on a donné un conseil, il réalise un Rambam, c'est le Rambam qui ramène ça. Chez Ben Adam, chez Kachelo, une personne qui a du mal à donner les masrot, qui bel et serrelef shekel, il a reçu 10 000 shekels. Amar nous, et ça me tova, c'est un très très bon conseil. Et car, 100 shekels, prends 100 shekels, tagid, 100 shekels, bijvili. 200 shekels bijvili. 200 pour moi. 300 bijvili. 400 bijvili. 500 bijvili. 600 bijvili. 700 bijvili. 800, 900, 1000. 1000 bijvili. 1000 pour moi. 2000 pour moi. 2000 bijvili. 3000 bijvili. 4000 bijvili. כן, 5, 6, 7, 8 bijvili. 9 bijvili. 9000 pour moi. ואז אתה לוקח את ה-1000 האחרונים, tu prends les 1000 derniers, va te mettre 1000 la chaîne, et les 1000 pour Dieu. Putain, ma tatavine, comment nous tipchim, d'un coup tu vas comprendre combien on est bête. Et là, il va dire, ah, ni t'en maasrot, je donne maasrot, ma, 10%, 1000 shekels, 1000 shekels. Ah, c'est dur, va, les miens niten, avec qui je vais donner, avec à qui je vais donner. אז אומר לך, תספור כל מה שאתה לוקח, compte tout ce que toi tu prends, כן, ואתה תראה שכשאתה נותן לקדוש ברוך הוא, quand tu donnes à Dieu, זה החלק à Katan, c'est le petit, la petite partie de ton enveloppe que tu donnes. אז זה אומר, ואם אין לו רכוש הוא משוכנע כי היעדר הרכוש הוא אחד הטובות שהשם מציב עמו מפני שהוא משוחרר על ידי כך מחויבים שהרכוש היה מציל עליו כלפי אלוקים וכלפי בני אדם ואין ליבו טרוד בשמירתו וטיפולו. Donc, אם יש לו כסף, s'il a de l'argent, והוא בטח בהשם il a confiance en Dieu, הוא ישר משלם מה שהוא צריך לשלם. Il paye ce qu'il a payé aux gens. מה שהוא צריך לאנשים, הוא נותן. Majout Chayav Lachem, s'il a besoin de donner à Dieu, il le donne. Ou le Rocher, il ne pense pas. Mais il n'essaie pas de faire l'hamster. Ou l'homme au guerre. Ken, velagor, et l'odé à nous il ne sait même pas où il va. Aval. Imenlo, s'il n'a pas. Azomer, Ben Adam chez En, quelqu'un qui n'a pas. Veillez, je Lachem. Il a confiance en Dieu. Azou Mapsout, s'il est content. Ou les Fachot, Patour, il est dispensé en attendant, Ben Taïm. אם אין לו כסף, s'il n'a pas d'argent, אז הוא לא יכול לתת צדקה, il peut pas donner צדקה, הוא לא יכול לתת מעשרות, il peut donner מעשרות. אם הוא לא, עכשיו הוא לא עובד, s'il travaille pas, ואין לו הכנסה, il n'a pas d'entrée, donc il ne peut pas donner מעשרות, הוא לא יכול לתת מעשרות. אין לו על מה לתת, il n'a pas sur quoi donner. אז הוא מבסוט, il est content, il dit טוב, לפחות, Hachem לא שם אותו, Dieu il l'a pas mis dans une situation, שעכשיו Hachem מנסה אותו, où Dieu il l'éprouve. Pour voir sa confiance en Dieu. Donc il est content, il dit à Kol Tov Vegam, ou l'homme avec man, les taper à photo. Tu me dis, Yesh Kael, il y en a comme ça, Kol Erev, Kol Boker, chaque matin, chaque soir, ils me la matapa, ils vont voir l'enveloppe, ils me surpriment. Ils comptent un petit peu les billets, et puis Chasser Matem Shekel, il manque 200 shekels, Omer Leishto, Maasis, qu'est-ce que ça fait? Vekacha Kol Yom, et comme ça, tous les jours, Hachiuro est à matapa jusqu'à qu'il voit l'enveloppe diminuer. Et la redet, vaz nishar kama alafim, il reste quelques milliers de shekels derniers, acharonim, puis Omer Etlo, elle lui dit, chérie, je vais acheter une perruque, il tombe dans les pommes, et il se sent pas bien, pour le mari, Omer, il y aura plus, il y aura pas. אז מי שאין לו ביטחון בשם, הוא רוצה לקחת שטר, il veut prendre un billet, לשים קצת טלק, mettre un peu de talc entre chaque billet, הוא מטפח את זה, ouais? Il fait attention comme si c'était son petit jardin, c'est à gagne chez l'eau. אז הוא אומר, בן אדם שיש לו ביטחון בשם, הוא לא מאבד הרבה זמן עם זה, il perd pas beaucoup de temps avec cela. כמו שמסופר על אחד החסידים שהיה אומר, השם יצילני מפיזור הנפש. אחד החסידים, un des חסידים, היה אומר, השם יצילני מפיזור הנפש, que Dieu me sauve d'avoir ma tête dispatchée. Ça veut dire quoi? שאלו אותו, מה כוונתך בפיזור הנפש? Je me pose la question, ça veut dire quoi ça? ענה להם החסיד, שלא יהיה לי רכוש בכל הנמלים ובכל הערים, כדי שלא תהיינה מחשבותיי מפוזרות בכל המקומות הללו.
que j'ai pas des biens et des business dans les quatre coins du monde. Shelo yeli bechol makom makom kesef et business. La zek tivnu achakmenuzal, bamra marbe nechassim marbe daga, celui qui a beaucoup de biens, il a beaucoup d'inquiétudes. Ve'odamu ezeu ashira samer vechelpo. Ils ont encore dit les chachamim, celui qui est riche, c'est qui? Celui qui est content de ce qu'il a. Vaboter b'shem hagial et tololet mamon. K'lomar הוא מציג על ידו את פרנסתו, אך מבלי שתהיה לו טרדת המחשבה של בעל הממון, ואין דאגתו התמידית לממון. Et ça, c'est quelque chose d'extraordinaire. Omer bal boteach ve bal mamon. Il y a celui qui a confiance en Dieu, il y a celui qui a de l'argent. Omer bal boteach yachol liot gam bal mamon. Celui qui a confiance en Dieu, il peut être celui aussi qui a beaucoup d'argent. Omer bal ma evdel benehem. Shtem yeshem arbe kesef. Les deux, ils ont beaucoup d'argent. Voilà, bal boteach, celui qui a confiance en Dieu, en lo deaga. איך שהוא אומר, כן, אין לו טרדת המחשבה של בעל הממון. Sa tête ne va pas à 100 000 à l'heure toute la journée. הראש שלו במנוחה. Sa tête, elle est au repos. C'est Shabbat. C'est le Shabbat. Comme Rabbi Amar, comme le Rabbi l'a dit, dès que tu as les Shabbat Shabbaton, pour que tu arrives au Shabbat des Shabbat, Shabbat Shabbaton, Shama B'Parasha, dans la Parasha, Medoubar al Dafka Shabbat, on parle de Shabbat. Azomer, Rebbe, le Rabbi, il vient, il nous dit, Alma Nachnu Medabrim, de quoi on parle? Anachnu Medabrim, chez Ben Adam, chez Osé Shabbat. Bashavua, pendant la semaine, il fait Shabbat. Shabbat, il Shabbat, Shabbaton. Shabbat, il aura un vrai Shabbat. Il pourra se séparer du matériel. Aval Ben Adam, chez Kol Hashavua, Chadour. Toute la semaine, sa tête, elle est à fond dans le trip. Mais Shabbat, il est l'homéote caché. Le Shabbat, il aura beaucoup de mal. Pour se séparer d'un coup, la riche ta Gdusha et ressentir la Gdusha du Shabbat. אז מה זה לעשות שבת במהלך השבוע? זה כל כך שבת pendant la semaine, quoi. זהו, מה, זמן הגאולה, on est dans la גאולה, אנחנו כבר בשבת כל הזמן, on est שבת tout le temps. אז הרבי אומר לא, הרבי dit non. שבת זה בראש, שבת c'est dans la tête. אם במהלך השבוע אתה מתעסק עם העבודה, tu te prépares et tu travailles, וכל הזמן, אתה כמו בשבת בראש, c'est comme שבת dans la tête. זה לא מטריד אותך, ça te prend pas la tête, זה לא מבלבל אותך, ça t'embrouille pas, אתה לא טובע בזה, tu te noies pas dans ça, ouais? אז השבוע שלך הוא כבר שבת. Ta semaine, c'est déjà un Shabbat. לעשות השתדלות, כמובן, עוד הפעם, on sait très bien, toujours faire un effort, toujours travailler, ne pas rester les bras croisés à la maison. אבל השבוע, ma semaine, היא בעצם, elle est Shabbat Shabbaton. La semaine, pardon, elle est Shabbat, Shabbat, ça me devient mon Shabbat Shabbaton. אז אנחנו יכולים לדעת, ואנחנו יכולים להגיד בוודאות שבעל הממון יכול להיות שיש לו הכל. C'est celui qui a quelqu'un qui aura tout. אבל בעל הפותח, celui qui a confiance en Dieu, לא רק שיש לו את הכל, pas seulement qu'il a tout, הוא גם נהנה מהחיים, il profite de la vie. ודאגתו התמידין לממון, כמו שאמר שלמה המלך החכם, מתוקה שנת העובד, אם מעט ועם הרבה יאכל ושבע, להשאיר איננו מניח לו לישון, comme שלמה המלך il a dit dans Kohelet. Des fois, l'employé dort mieux que le patron. Des fois, sûrement. Ouais. Shlomo HaMelech Omer, שבעצם, מה זה שנת העובד? שנת העובד, מה עושה העובד? Qu'est-ce qu'il fait celui qui travaille? טוב. הוא בא מ-8 עד 5, il vient de 8h à 5h. עשה את השעות שלו. Il a fait ses heures. משכורת, ça paye. תישאר אותו דבר, il va rester la même chose. מה יש לו להיות בלחץ? Qu'est-ce qu'il a être en stress? חוזר הביתה, אוכל, יושן, il rentre à la maison, il mange et il dort. אבל בעל הבית, le propriétaire, הוא חוזר הביתה והוא חושב איך לעשות כסף מחר, comment faire de l'argent demain, comment payer les fournisseurs, איך לשלם לספקים, איך לעשות ואיך לעשות. אז הוא אומר, תהיה עובד של השם, soit le serviteur de Dieu, הוא יהיה בעל הבית, lui ça va être le propriétaire, וככה בעזרת השם, et comme ça si Dieu veut, תוכל לישון, tu pourras dormir. אם אתה חושב שאתה בעל הבית, si tu crois que c'est toi le patron, אז יכול להיות שאתה לא תצליח לישון, tu n'arriveras pas à dormir, יהיה לך הרבה טרדות, tu auras beaucoup de pensées dans ta tête. אז בעזרת השם, זה להיום, c'est pour aujourd'hui.